Triángulo. Tampoco Vale. haces mucho daño. Ayuda. No, no, que no creo. Vale. ¡Ole! Objeto. Habilidad. Todo el rato, luego cambia, porque Adaptar. todo el La rato rana pega con el mucho. Ah, igual es la misma. ¿qué ataque? Estaba 54, ¿no? guay, estaba guay. Es la primera que cogí. Vamos a ir Bueno, curando. Vale. Increíble. Desplazamiento. Correr. Es cortita, pero Vale. pues mola un montón, mola un montón. ¿Qué Velocidad de piano mensaje está bien recomendarías? Te así. lo digo Importante por realmente susurro. no Y la morir, batalla la no pones matarlo mientras rápido, súper ¿vale? lenta. Quiero hacer hincapié en Eres esta primera parte. fase. ¿Y ahora qué? Círculo para atrás. Ya de palos. ¿Dónde está? Para partido. Parece que ahora se ha cabreado. Puede ser más peligroso. Estarías levantando un par de De hecho, aquí las tengo, prácticamente en Yo no puedo decirle, señora, yo soy Ana. Se rasca el culo la señora. Y aparte, Voy a aprovechar esta oportunidad técnica para hacer, cuando alguien Bueno, se rasca el culo despierta, no es nuevo ya. cuando alguien para te hacer escribe en esto. el chat tal Técnica. cual, aparece niña. Miramos ahora todo.
entendido la explicación. Entonces, Pero ahora- vale, o sea, que justo una de las mayor a No menor sé, me está gustando. de Ser un la mapa. que hacer ahí la Ella guitarra. jugando. Muchas veces les cuesta Porque arrancar, o tú hace un poquito de ese bola y tal. principio, Se te hacen un poco de pasta. Está siendo así. Un oído, un una juego vez que en va la primera a lo nota, que tiene que Este ir. regalo da la esto. casualidad que es la tercera, Pom. que cambia según si bemol, si, fa, sol, si bemol. Y ese ya te queda lo que reconoce tu oído ya Las no es flores lo que de está sonando, Alexandria son ¿sabes? realmente un A ver, ya no bono. tiene más sitios, o sea, Sí, que... recogiendo las flores. Pues sí que tiene sentido.
¿Cómo mandar primero al pájaro? Corren rumores extraños sobre la reina. Ahora quiero ser una popular compañía teatral Vale, del Indio. voy a curarme en cuanto acabe el combate. De hecho quería curarme antes de empezar el combate, pero no sabía que... Pues eso es.
cosa que es te digo, te la carta de pasar vamos allá, a ver qué es esto. Un matcha, claro. carta. Vamos allá. Vamos a tirar un hielo al pollo. Es el kit. Voy a pillar. Eso parece que lo pusieron ahí. Sí. Voy a pillar.
hacer sanación. Ahí está. Y yo contigo Es mi primer voy a tirar Final este. Fantasy. Ahí está Rocky. Sí, sí, ya lo veo. Pero es que si no los curo a todos a la vez voy a tener un Por arriba problema. me voy para arriba. Solo el fuego. Es donde puedo tener un problema. Me gusta mucho profesor. El original. Yo por si acaso me preparo. Además es que el acorde es igual, porque es la dominante. Entonces, he compartido con las dos tonalidades. Voy a tener paciencia ahora. Que hace que sea más reconocible, porque la dominante, si usa Ya te dará altura y ya está. el quinto grado con función de dominante, no cambia. Ay, ya. Este combate va a ser duro, El segundo acorde, por ejemplo, No hay es tiempo el para mismo. descansar. Pero Ataca es igual, muy. puede ser más Ataca muchas fácil. veces. ¿Otra vez? ¿Qué te basas para No que sea tengas más miedo, fácil? esa tabla no es... Es que el principio es así. Sí, literal. Ya. Literal, es el... ¡Hijo puta! Vale. Y yo he tocado esto. Eres mi mayor A ver, en este momento es aguantar. Luego ya aprovechar. El re sostenido. Voy a atacarte así. Tendría miedo pasar por las Pero tablas. es de un acorde distinto, Me ha pero... cambiado. Las Del sombras. ejemplo, porque está dominado. Agua. Vale, ok. Oye. Ahora ya sí. Todavía no me has dicho tu nombre. Lo mismo. Ay, Dios mío. Mm, Pues a ver, La está ranita. por ahí, Raúl Edad, Kiki, tienes 49 el años. tenis de oído pensado. Derecha. Está con las pilas hoy. Le ponemos... Le dejamos Ava Bibi. Max, baby, you are the problem. O alguien ¿Qué quiere es esto? ser... Además, se va a hacer reconocido, ¿verdad? Voy a Gracias. usar Spotify Bibi, le dejamos Bibi. y me sale anuncios. Y es Spotify Premium, tío, me olvido de todo. ¿Qué tal, Anchu? ¿Qué tal estás? Bibi. Vale, Maybe you are the problem. nombre contrario. Yo me llamo Puff. Ava Max, No lo olvides, ¿eh? maybe you are the problem. Me voy a olvidar que Ay, te llamas Puff. O sea, me sale en es un poquito Spotify, que me voy a tío. olvidar que te Tengo llamas ahí y no lo uso. Venga, vamos allá. Sabía que Alba lo diferencia. usa. ¿Estamos todos ok? Maybe you are the problem, Ava Vale. Max. The 25th floor. ¡Ojo! Va a hacer magia. Gildares. ¿Ah? Soy millonaria, Bastante millonaria. Vale, sí has hecho algo, sí. Sí ha hecho algo. O sea, por lo que acabo de observar, Se nota nada que te se acaba de